Sixelele kwenzeka ntoni Chairperson? Ugwayimbo malunga nomcimbi wesikolo transport. Abantu abangabhatelwanga sisikolo transport. So nje bengabhatelwanga nje abantu sisikolo transport ba decide ngobana babeke phansi. So ingxaki ngoku ibe lapho kuloo ndawo. Siphuma enhlanganisweni ke ngoku. Sivene into bana si call off i-shutdown libesinayo. Kodwa ke into esizawukwazi uyenza ukuthutha abantwana besikolo ngoba imali yothutha asikabi nayo nepetrol zothutha sinazo nemali zobhatala driver asikabi nazo. Sizawulinda ke ngoku ngokwesigqibo esivene ngaso into bana kwanamhlanje i-department uqala namhlanje ubheka uyotsho ngomvulo bazabe capture zonke izinyanga singakhange sizibhatala. Chairperson bese-ICC kungekudala ingaba lenkali icingephi? Ingxaki pha kwi-Department of Transport kwi-administration nalapha ekucapturation yonke lento abakwazanga ulenza ixesha loba bekanti bayakwazi ucapture yonke into kwangexesha. Ayenzeki only kwindawo enye kwiphondo xa lilonke. Andiyazi bana ixinga ndawo na kodwa ke ingxaki ikwi-administration yesikolo transport. Ixesha lingakanani ningabhataleki? Sineenyanga uqala ngoJanuary. KuJanuary, nguFebruary, nguMarch inyanga ezingakhange zibhatalwe. Singena kuMay ngoku into leyo ethetha ukuthi kwa uMay lo kuApril naye uzawubhatalwa kade. Kodwa ke sivumelwane sosobana zonke izinyanga sithetha ngazo zabe kanti sezibhatalekile ngoLwesihlanu wale veki. Ndifondike ke Chairperson ngaba ngomso kuyasetyenzwa kanye? Ngomso kuyasetyenzwa izinto zaba normal ngaphandleni kwabantwana besikolo transport. Abantwana abasebenzisa isikolo transport abazuthuthwa. Ngoba imali lemali ingathi kuthiwa i5 million ngabe sisiginyani leyo. Imali ekwi-run at the moment ipha kwisithuba se46 million kwiphondo lonke. Xa kuzawudityaniswa noMarch ke ngoku lona ungabhatalwanga ingaya pha koma-70-80 million uyofika kulwesihlanu wale nyanga izayo wale veki izayo. Ugqibela Chairperson uyatsho uba niyasikhola out strike mhlawumbi bazawuni bathi kuni bazawunibhatala nini kwaye nilinde iintsuku balindise iintsuku ezingaphi? Kuza kongezwa istaff ngoku socapturisha ezi invoices xa zizonke uqala namhlanje uyotsho ngomvulo kwenziwe irun ngomvulo ivele imali ebantwini ngoLwesihlanu. Uba ivela ngoLwesihlanu that means ngomvulo kwakuthethwe enye into wala veki. Ba ayivelanga ngoLwesihlanu ngomvulo wala veki kuzawuphinda ibe khona ingxaki ngoba sabe thina sinentlanganiso ngecawa yale veki zayo for bana sizokwazi uupdateana bana wonke umuntu ubhatelekile nayo yonke into ihamba kakuhle na. Hayi inkosi ngexesha lakho Chairperson.